Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt akini Beddemma, anda ad d-nuɣal ɣer yisallen ineggura i ɣ-id-yewwḍen ass akini n wass n larebɛa, 3 nuvember 2021. S lferḥ d ameqqran ad wen-d-qeddmeɣ taḥawact akini, ad d-nebdu yes s lḥala n tegnawt. Akka tettwalim, ass akini yella ugeffur, yuɣal-d ugeffur, akka tettwalim daki talemmast n temdint n Tizi Wezzu, tewwet-d lehwa, mazal-itt tekkat akkagi, lehwa taxfifant, lehwa kan i d-issalayen tireɣla, wi bɣan ad ruḥen ar idurar, surtout anda kessen lmal, dinna i d-ttalint treɣla. Ad d-iniɣ kan, ad ken-id-sfehmeɣ, d akini tireɣla, d akini yiwet la supérette, neɣ ad s-nini yiwen, un grand magasin yeznuzuyen lmakla, tettnuzent treɣla 39 alef i waḥed n 400, même pas 400 gram, 300, 400 gram. Donc, ɣlayit, mais d lɛali-tent, icebba-yi-d Rebbi, ssufuɣen-tent-id di les caves tidak-nni, mačči berra. Tid n berra, tid imekwan anda kessen imeksawen, dinna tteffɣent-d treɣla lɛali, d timeqqranin, yernu sɛant lbenna. Donc, d lehwa, d ageffur n treɣla ussan-agi, profitiw talit ar idurar bac ad d-qellbem wid yellan dakini ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, ad alin anda zemren ad d-awin tireɣla. Donc, yeqqel-d ugeffur d lɛali-t diɣenni, akken teẓram, i lḥala lqaɛa, mbeɛd times iɛeddan, ad d-teḥyu lqaɛa, ncallah, ad d-uɣalent ad d-kkrent ṭṭjur, même tizemrin, llant tzemrin i yerɣan, zemrent ad d-ḥyunt s tallit imi ara d-tili. Rnu-yas, bien sûr, ad yeččar ubaraj akini i nesɛa dakini, d wiyaḍ nniḍen, imi niqal ikcem-aɣ uqelleq ɣef waman, ansi ara d-nawi, ma yeqqur ubaraj, ansi ara d-nawi aman. Tura yebda akkagi ttuɣalen-d waman ar ubaraj, ncallah ad d-yernu wedfel, ad wen-id-nawi ttṣawer n wedfel, ncallah aseggas akini ad iwet s waṭas, bac akkenni ad d-teḥyu mliḥ lqaɛa. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-nawi taḥawact isallen n wass-agi i wen-id-wwiɣ, d yiwet tḥawact d taxfifant, meɛna llan isallen ilaq ad ten-teslem. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Meɛlum, ad nebdut s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ixedmen iḍelli ulac ar ulac, nettat d Lemdeyya, l'Olympique Lemdeyya, dihin di Lemdeyya, deg unnar n Lemdeyya, texdem ulac ar ulac, tewwi-d yiwet n tenqiḍt, dommage, mer d lebɣi, bien sûr, ad d-tawi snat tenqiḍin ad d-terbeḥ. D acu tura, aɣbel yeqqel ɣer temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Nnehd. Nnehd mačči d Nnehd n yilindi. Nnehd useggas-agi terra-d lfurṣa-ines, ça va, tettaẓ ar zdat, ladɣa imi ara nwali akka, déjà, attan tesɛa akkagi, ass amenzu texdem match nul, nettat akked l'USMA, i lweqt ideg niqal l'USMA daymen trebbeḥ-itt, rnu-yas, deg wass wis sin terza ar Celɣum Lɛid, Celɣum Lɛid i ixedmen yiwet n temlilit iǧehden akked Sṭif, texṣer af cceɛra, akken qqaren s taɛrabt, 1-0, nettat akked Sṭif. Nnehd terza ɣer wennar n Celɣum Lɛid deg wass wis sin, anda i d-terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc, Nnehd amek-itt aseggas-akini, donc ad tili teṣɛeb temlilit ara d-yilin, i d-itteddun ɣer zdat. Voilà, bɣiɣ ad d-nawi awal ɣef wayakini, xaṭer quand même, Nnehd, di Nnehd i d-iruḥ Ɛli Fergani, ur tettut ara, Nnehd yiwet n temlilit yettwassnen deg zik, lmilaḥa, anda nessen kra imyuraren meɛrufen, lɛahd, qqar nekni di lɛahd-nneɣ, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, nessen Zarabi, nessen Xeddis, bien sûr, Fergani niqal yetturar contre la JSK, taggara ikcem-d ɣer la JSK. Amek ara turar? Ad urarent, bien sûr, deg unnar n 20 ɣuct, d yiwet n temlilit, ad d-tili tameddit n wass ɣef 3 ara d-tili temlilit akini. Donc, dɣa ɣef temliliyin, llant kra n temliliyin niqal akkit akken ma llant ɣef 3. Ass-akini yeffeɣ-d yiwen wulɣu n la Ligue de football professionnel, tbeddel lewqat i gar urarent tlata temliliyin, la JS Saoura akked l'USMA, l'Entente n Sṭif akked Cclef, akked Muludya n Lezzayer d Lwidad n Tlemsan. Tikini ad urarent ɣef 5. Ɛla ḥsab akken d-tenna la Ligue de football professionnel, tenna-d ayakini teṭleb-it-id tilivizyu n Lezzayer, axaṭer balak c'est pour organiser, ad torganizi iman-is amek ara d-tesɛeddi timliliyin akini. Ma d la JSK, nettat akked Nnehd ad d-tili ɣef 3. Donc, normalement, voilà. NC Magra ad d-tili, donc le 6 novembre ad d-tili, donc ass n ssebt ara urarent. Ma d la JSK ad turar, akka wen-id-iniɣ, ɣef ass n lḥedd, sin ɣer Biskra ad turar, ad testeqbel ɣur-s Relizane. Larebɛa ad d-terzu ɣur-s Celɣum Lɛid, waqila di Lqebba i tetturar. Lpak Paradou, nettat d CRB ɣef 3 n tmeddit. L'Olympique n Mdiya contre Lmuludya n Wehran ɣef 3 n tmeddit. Voilà, donc, le programme ɣer wanda i yetteddu. Ad nexẓer kan akka, ma tebɣam, le classement tura, ar wanda yewweḍ, akka d-twalim le classement, d Biskra i d tamezwarut, Biskra i d tamezwarut, akka d-twalim dakini. Voilà, ad t-id-ssaliɣ ciṭuḥ. Normalement, voilà. Biskra d tamezwarut, 6 tneqqiḍin, Paradou, 6 tneqqiḍin, l'USMA, 4 tneqqiḍin, Nnehd attan deg umkan wis rebɛa, s 4 tneqqiḍin. Lweqt ideg JSK, ruḥet ad twalim, deg umkan wis 12, 2 tneqqiḍin kan i tesɛa la JSK, malheureusement. Voilà, ḥaca 2 tneqqiḍin, deux matchs nuls, 2 tneqqiḍin. Voilà, d acu ara d-nini diɣenni? Ad d-nini kan, iɣeblan mačči ḥaca la JSK i ten-yesɛan. Iḍelli yeḍra-d yiwen uɣbel d ameqqran deg unnar n 5 juillet. D yiwen uɣbel d ameqqran i CRB imi d-yeɣli, imi le directeur général n CRB, imi yerza ɣer dinna, ur t-ǧǧan ara ad yekcem ɣer unnar, ar la tribune officielle, ur t-ǧǧan ara, yeḍra-d un incident dinna, d ayen yessawḍen CRB yessufeɣ-d ulɣu-yakini, yewwet-d deg unemhal unnar n 5 juillet, ɣef wamek i ten-id-yesteqbel, amek i d-yeḍra wayakini, ɛla ḥsab-nsen, yetɛedda, ɛla ḥsab le communiqué n CRB akini, iɛedda lḥudud-is, le directeur akini n le stade 5 juillet. Voilà, dayen, ifi yesteɣreb, ur yekcim ara, netta akked la délégation-ines ur ten-yeǧǧi ara ad kecmen ɣer la tribune officielle, umbeɛd sin akin qqlen. Ad nernu diɣen aɣbel nniḍen, iḍelli di yiwen n live i d-yellan di Lemdeyya, llan wid nesla i kra n leṣwat n diri di la chaîne-nni neɣ la page-nni OMDA TV, anda i d-nesla yir awal, surtout par rapport à la JSK akkit. Ɣef wayakini, l'OMDA TV akini texdem-d un mot d'excuse, akka t-id-tettwalim, anda i d-tenna ad nxebber akkit wid iḥemmlen l'Olympique de Médéa, akk diɣenni wid iḥemmlen tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, iwalan live-nni i d-xedmen iḍelli di la page-nsen, belli lehdur-nni i d-yeffɣen, xaṭer ur blokin ara le son, الكلام البذيء والعنصري. Donc, d awal raciste akk diɣenni n diri, yenna-d ayakini mačči sɣur imḍebbren n la page akini i d-yella, yenna-d d kra n wid yettarran iman-nsen d les supporters, d acu, nutni d asefsed i ssefsaden, voilà, i ssefsaden, u ṭelben-d ssmaḥ i wid yeslan akkit, wid yeslan, i wid iwalan le live akini. C'est une bonne chose imi xedmen akkagi. Ad sen-nini kan, tesɛam les racistes, nesɛa les racistes malheureusement, izmer-asen Rebbi, d aya ara d-nini. Voilà. Nettkemmil, bɣiɣ kan tura ad d-uɣaleɣ ɣef temsalt akini, le recrutement n Ɛmer Swayeḥ sɣur terbaɛt n la JSK. Yewwi-d awal fell-as Mass Yazid Yarican ass-akini deg uɣmis n Compétition, anda i d-yessefhem amek akkit i d-yella, amek diɣenni ara teddu cette collaboration gar usleɣmay-akini akked la JSK. Yenna-d lmezwir belli Ɛmer Swayeḥ ad d-yaweḍ ass lexmis-akini ar Tizi Uzzu. Sin ɣer-s ad yestenyi yiwet, une saison, ad s-nini aseggas, une saison. Ma yella les résultats d lɛali-ten, ad tkemmel la JSK yid-s. Yenna-d sin ɣer-s, la JSK iwulem-it le profil akini n Ɛmer Swayeḥ, yenna-d azal n 50 les CV i ɣ-d-iwwḍen, d gar-asen waki Ɛmer Swayeḥ, donc d wakini i iwulmen la JSK. Yenna-d acuɣef, axaṭer tamezwarut n CV-ines d lɛali-t, 21 n yiseggasen ayakini i ixeddem d asleɣmay, à plusieurs niveaux, bien sûr, yessaweḍ même yekka d tarbaɛt n tmurt-is, la sélection nationale di la Coupe du Monde 2002. Yenna-d, donc, tis snat, yessen lɛeqliya n Yezdayriyen, imi aṭas n yemyuraren n tmurt n Lezzayer yetturaren di Tunes, u diɣenni, takut i d-yenna ara netta d nekk i t-ifehmen akkagi, Itunsiyen d lǧiran-nneɣ, ssen-aɣ, nessen-iten, ssnen lɛeqliya-nneɣ, nessen lɛeqliya n Itunsiyen diɣenni. Donc, winna diɣenni, surtout la communication ad tishil gar yemyuraren n la JSK akked usleɣmay-akini, yebɣa ad d-yini mahat d tamsalt tutlayt, la langue, ad yishil la communication. Twalam di Ssi Rebbi, waqila ad d-awin un traducteur, ad d-awin un traducteur bac ad yettemsefham d yemyuraren-ines di Ssi Rebbi. Akken teẓram, asleɣmay n Ssi Rebbi d yiwen n Lbrizil. Ruḥ tura fhem tutlayt, le portugais neɣ d acu-t, i yimyuraren akkit, ça va être difficile. Donc, voilà, yenna-d nekkni l'objectif, isenna, l'objectif-nneɣ ilaq la JSK ad tili gar wid ara yuraren les premiers rôles, ad tili gar les premiers rôles n tilɣuɣa. Yenna-d ma d la coupe de la CAF, taqbuct n la CAF, yenna-d la JSK ilaq ad truḥ mebɛid ar wanda i ilaqen, anda tezmer ad tessiweḍ. Yenna-d nekkni di tama-nneɣ ad nexdem, ad s-nefk akk ttawilat i ilaqen bac ad yessiweḍ les objectifs akini. Donc voilà d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican ɣef usleɣmay-akini ajdid i d-tewwi la JSK, i d-tettwalim akka dakini, surfet-iyi ad d-ssaliɣ l'image-ines, anda d-yettbin belli iḥemmu di temliliyin, donc ula d netta mačči kan d tarbaɛt ara d-yilin d lferǧa, ula d netta d-ibin belli iqeddec di le terrain, imi ara nwali tteswira-yakini, donc i d-newwi, nxeddem-d un montage anda d-yettbin belli yettfonsi mliḥ ar zdat. Voilà. Donc nettmenni i la JSK akked usleɣmay-agi, kul yiwen ad yesserbeḥ wayeḍ. Nettkemmil. Tamsalt n yisleɣmayen d la JSK tineggura-yakini teqqel d aɣbel. Tezmer ad tuɣal d aɣbel ladɣa isleɣmayen n tmurt n Fransa. Ma drus rebɛa n yisleɣmayen irumyen neɣ les Français i iɛeddan di la JSK di 3 iseggasen-ayakini u ruḥen, malheureusement, rrḥil-nsen yella-d avec, bla ma sfehmeɣ-awen-id, ur ruḥen ara kan akka s tin liser, yeḍra-d cwiya n wayen n diri di rrḥil-nsen, xas yeɛni sur le plan légal msefhamen à l'amiable, mais beggen-it-id. Donc ɣef wayakini ilaq ad rren lwelha, dɣa nwala quelques séquences, yiwet l'émission i d-yellan di Lheddaf, Lbilad, la chaîne Lbilad, anda Denis Lavagne yuɣal-d ɣef temlilit, ɣef l'expérience-ines di la JSK, u surtout amek iruḥ di la JSK. Yewwi-d awal ɣef wayenni, anda i d-iwet s leqseḥ deg unemhal iɛeddan, le conseil d'administration de la JSK, Mass Crif Mellal, yewwi-d awal fell-as, amek i d-tella lmuɛamala gar-as akked les joueurs, akked, donc d aɣbel, d aɣbel, nezmer ad t-id-nini, imi wen-nniɣ acḥal tura, akka d-tettwalim dakini, les entraîneurs iɛeddan, Denis Lavagne, en plus Denis Lavagne, Franck Dumas i d amezwaru, umbeɛd Franck Dumas, c'est Hubert Velud, sin ɣer Denis Lavagne, umbeɛd tura d Henri Stambouli, donc d yiwen, d yiwet, ça risque, akken qqaren s trumit, ça risque d'écorner l'image de la JSK auprès des entraîneurs français. Umbeɛd yezmer lḥal, yezmer lḥal à force, parce que il faut pas être bête, surfet-iyi ma nniɣ-d ayakini, isleɣmayen-akini yettilin les contacts gar-asen. Uqbel ad yungaji ḥedd trebbuyaɛ, yezmer ad yesteqsi wayeḍ amek i d-tella, amek i iruḥ, amek, donc c'est tout un problème. Donc yezmer lḥal ayakini ad d-yawi yir awal i la JSK, i l'image n la JSK. Umbeɛd ad yaɛer i terbaɛt n la JSK ad d-tawi asleɣmay di Fransa, ad d-tawi asleɣmay di Fransa, voire di l'Europe. Ad yeṣɛib akka les manières amek ara ruḥen. C'est très important de respecter les contrats, mais en même temps la forme diɣenni. Il faut pas yiwen ad iruḥ kan akka s tsusmi, ilaq ad d-yili ḥaǧa, une certaine douceur. Ur msefhamen ara, le contrat il est résilié, mais de façon vraiment à l'amiable, ilaq ad qqimen c'est des amis, la JSK, ur msefhamen ara ass-agi, yezmer ad d-uɣalen azekka. Donc, plus diɣen ad d-rzun wiyiḍ. Donc, ilaq ad rren lwelha yimḍebbren n la JSK, ticki ur msefhamen ara d ḥedd deg yimyuraren, neɣ ḥedd les cadres techniques i d-ttawi, ilaq ad ttruḥun s tin n liser i axir bac l'image n la JSK ad teqqim d lɛali-tt. Voilà, nniɣ-as ad t-id-iniɣ wawal-akini, ula d kunwi ma twalam kra di temsalt-akini, ketbet-aɣ-t-id, arut-aɣ-t-id, ad nehder fell-as, ad d-nawi l'avis-nwen, ad nehder fell-as. Nettkemmil. Tura ad d-nuɣal ɣur-neɣ d akini di tmurt n Leqbayel, akka tettwalim tteswira-yakini, yiwet taddart iwumi qqaren Awrir, di tɣiwant Ukeffadu di Bgayet. Ad yili d nettat i yewwin azal amezwaru, arraz amezwaru n taddart icebḥen di tama n Bgayet. Akken teẓram tura, llan arraz ama dagi Tizi Uzzu, ama dihina di Bgayet. Tecbeḥ taddart-agi, aṭas n ttṣawer i d-yeffɣen ɣef taddart-agi-nni, effectivement, tecbeḥ mliḥ. Voilà, nettmenni akkit tudrin n tmurt n Leqbayel, bien sûr, ad cebḥent akka am tikini ttṣawer-akini diɣen i d-newwi di Facebook. D At Wertilan, lǧiha n At Wertilan, muqlet kan acḥal tecbeḥ tmurt, tamurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel. Ttṣawer-akini, nniɣ-as ad wen-tent-id-sɛeddiɣ kan akka, ad tent-id-twalim, cebḥent mliḥ. Voilà. D At Wertilan, d yiwet la page d'un ami sur Facebook i tent-id-ipartajin. Nniɣ-as ad tent-id-nawi, ad tent-npartaji ula d nekkni. Ma neqqel-d, bien sûr, ɣer temdint n Tizi Uzzu, tamdint n Tizi Uzzu, akka wen-nniɣ, yuɣal-d ugeffur ass-akini, akka d-tettwalim dakini, d ageffur, yewwet ugeffur ass-akini. Neḍmeɛ ad yewwet s waṭas, akken ad teḥlu akkit lqaɛa, ad tsew lqaɛa, ad swen yimdanen s les barrages, s winnat, aṭas tamiwin ur sɛant ara aman. Iḍelli dɣa tella-d une journée neɣ une action de protestation n tɣiwant n Buzgan, imi xuṣṣen waman di tama-ina. Aṭas i ttɣiman n wussan bac ad d-uɣalen waman. Ɣef wayakini xedmen une coordination villageoise anda cetkayen bac ad rren lwelha ɣer yiwen usenfar anda ad d-awin aman ɣer tama n Buzgan i ixuṣṣen s waṭas aman dihina. Voilà, donc, s wayakini, ncallah kan ar zdat ad frunt akkit temsalt-akini, yuɣal-d ugeffur, ad d-ḥyunt tɛwinin, ad ṭṭerḍqent tɛwinin nniḍen, wa ad swen yimdanen aman, wa ad ṛwun. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.